11 лістапада ў шмат якіх краінах людзі заміраюць у хвіліне маўчання. Аб 11 гадзіне 11 дня 11 месяца свет узгадвае ахвяры Першай сусветнай вайны. У Беларусі, на тэрыторыі якой загінулі 600 тысяч салдатаў расійскага войска і дзе 1,5 мільёна мясцовых жыхароў аказаліся ўцекачамі, гэтая традыцыя не падтрымліваецца. Принято считать, что в Первой мировой войне принимали участие больше 30 государств. Но когда называют эти государства, обычно никто не вспоминает о том, что была еще одна страна, которая участвовала в Первой мировой войне. Безусловно, это я сейчас говорю о Беларуси. Территориально проходили все действия на Восточном фронте, на территории нашей республики. И вот то, что мы видим здесь, вот в этом месте, это лишний раз подчеркивает, что во многом история Беларуси 20 века связана с Первой мировой войной. З успамінаў кашталяна Гарадзенскай крэпасці генерала ад інфантэрыі Михаила Кайгародава. Ліпень 1914 года. Жудасныя хвіліны перажывалі мы пасля абвешчання вайны. 20 ліпеня а 4 гадзіне дня гарадзенскі архіепіскап Михаил з духавенствам служыў на плошчы набажэнства перад вынесеную святыняю, каложскім абразам Божае Маці. Сабраўся ўвесь горад. Стогн стаяў ад плачу натоўпу. Усеагульная мабілізацыя прайшла ў Расійскай імперыі ў жніўні 1914-го. Прызыў праводзіўся дакладна паводле тэрытарыяльнага прынцыпу. Цягам 3 дзён у шэрагі расійскага войска і апалчэння былі прызваныя ўсе ваеннаабавязаныя мужчыны ва ўзросце да 43 гадоў. На пачатак вайны бальшыня не ўспрымала это як трагедыю. Многія спадзяваліся, што царствуючыя дамы між собку дамовяцца. Для многіх, асабліва сялянскіх дзяцей, для вот этого слоя разночинцев, гэта быў шчаслівы білет. І многія інтэлігенты добраахвотна, с радасцю шлі, записываліся добраахвотна. З успамінаў Андрэя Уладзіміравіча Раманова, стрыечнага брата расійскага імператара Мікалая II. Уся мабілізацыя прайшла пры такім бліскучым парадку, якога ніхто не чакаў. Наплыў запасных у вайсковых начальнікаў перавышаў меркаваную норму. Многие записывались добраахвотнікамі в войска. Многие шли на фронт, на курсы прапорщиков, там, добраахвотна. І Янка Купала, Якуб Колас, і многія іншыя класікі нашай літаратуры. І ўспрымалася это як рэальны патрыятычны пад'ём. З успамінаў Андрэя Уладзіміравіча Раманова. Колькасць ахвотных расла з кожным днём. Ніводнага п'янага, усе цвярозыя. А для сялянаў, для іх сем'яў, неўзабаве это абярнулася сапраўднай катастрофай. Мужикоў, карміцеляў адрывалі ад іхніх сем'яў, ад іхніх дзяцей, адпраўлялі на нейкі румынскі фронт, турэцкі, а дзе-небудзь, можа быць, ужо в іхнай вёсцы стаялі нямецкія войскі. За гады вайны з паўночна-заходніх губерняў, так звалі Беларусь у Расійскай імперыі, было паклікана ў расійскае войска каля 800 тысячаў чалавек. На ўсёй тэрыторыі ўвялі ваеннае становішча і ўсталявалі жорсткі ваенна-палітычны рэжым. З 8 жніўня 1914 года увялі сухі закон і апублікавалі абавязковыя пастановы аб забароне спіртовых моцных напояў. У Могилева еще ставка была. Деникин подходит, говорит: «Что-то у вас робіцца. Ваш святар выписал целое ведро спирту, дзеля чего?» В отказ учить: «А что я? Ксёндзу дозволили выписать пять ведер спирту». Спажыванне гарэлкі і віна афіцыйна скарацілася, але заўсёды існаваў ценявы бізнес. Тое, чаго не дабіраў дзяржаўны скарб, даставалася ценявой эканоміцы. Калі до 1915 года ў заходніх рэгіёнах спажыванне алкаголю было ўдвая меншае, чымся ў расійскіх рэгіёнах, то вайна унесла свае карэктывы. У вёсках, у мястэчках кватараваліся жаўнеры, і это приносило вялікую шкоду, в першую чаргу для подрастающего поколения. Под уздзеяннем агрубелых жаўнераў мясцовыя дзеці пачыналі ўжо з 11 гадоў паліць тытунь, спажываць алкаголь. Не проста людзі пачалі піць, а пачалася нівеліроўка нейкіх каштоўнасцяў. У жніўні 1915 года немцы пачалі наступ у кірунку Коўна, Вільня, Менск. 31 жніўня яны захапілі Свянцяны і Вялейку. З-за пагрозы акружэння расійскае войска на пачатку верасня пакінула Вільню, Горадню, Ліду, Берасці. Стаўку вярхоўнага галоўнакамандуючага перанеслі з Баранавічаў у Магілёў. Окопы, окопы. Сейчас я в немецком окопе, 200 метров отсюда к востоку точно такие же российские окопы. Вся Беларусь перерыта этими окопами с севера до юга. Вот эти вот места, где они сохранились в хорошем таком состоянии, их, как ни странно, до сих пор видно из космоса. Есть снимки, где видно замечательно эти укрепленные позиции. Мірнае насельніцтва атрымала ваенны загад неадкладна пакінуць месцы будучых баёў. Калоны пазбаўленых дому людзей рушылі па пыльных дарогах у глыб Расеі. Да восені 1915 года уцекачы запоўнілі ўсю ўсходнюю частку Беларусі. В 1915 году, когда немцы наступали, вообще была тактика 812 года еще, не оставлять врагу ничего выжженной земли. Местное население насильственно изгонялось, то есть направлялось в беженцы, а населенные пункты сжигались, чтобы люди не сопротивлялись вот этому насильственному угону, значит, население запугивалось. Яшчэ одна вялікая беда, якая прынесла вайна, это масавае бежанства. Прычым на ўсход пацягнуліся в першую чаргу пад уздзеяннем афіцыйнай прапаганды праваслаўнае насельніцтва. Большасць ксяндзоў заставалася на месцах, і гэта таксама паўплывала на тое, што многія каталікі засталіся пад нямецкай акупацыяй. З пропаведзі архіепіскапа Ціхана, казанай на ютране ў Вашмянскай Васкрасенскай царкве 5 траўня 1915 года, за 4 месяцы да ўваходу кайзераўскіх войскаў на тэрыторыю паўночна-заходняга краю. Сёння я прачытаў жудаснае паведамленне, як немцы на адной з чыгуначных станцыяў зайшлі ў расійскі лазарэт, забілі ўсіх параненых, аблілі іх газаю і сам будынак падпалілі. Як нямецкія сёстры міласэрнасці выколвалі палонным афіцэрам вочы, як немцы адсеклі рукі і ногі узятаму ў палон лёгка параненаму казаку харунжаму. И вот я помню, один старик, Плониш такой Иван Николаевич, рассказывал, он был тогда, ему где-то было 10 лет, что как мы боялись, что немцы наступали, и нам, значит, русские солдаты говорили: «Убегайте, потому что немцы убивают детей. На одну доску положат, другой прихлопнет». И говорит, все бегут, а мы не можем бежать, потому что у нас умерла бабушка. Значит, она лежит на куте. С одной стороны, значит, жаль бабушку, с другой стороны, вот страх за свою жизнь. И мы, говорит, сидим, вот, и тут забегают немцы вот в этих шапках с пиками. И что удивительно, запомнила, что вот они сняли эту шапки свои, постояли там пару минут и завернулись и ушли. То есть вот мы тогда поняли, что нет, немцы не чинят зверства. Лёс тых, хто паверыў расійскай прапагандзе, склаўся трагічна. Уцекачоў прымусам сталі высяляць за Дняпро. Тысячы бяздомных, галодных людзей загінула ад эпідэміяў і нястачы. 2 300 000 беларусаў на тэрыторыі Расіі ператварыліся амаль у рабоў, танную працоўную сілу. Бежанства прынесла вялікія ахвяры. Людзі гінулі ад голода, холода, хваробаў. Былі такія дні, калі памірала ад 100 до 150 уцекачоў менавіта ў межах Менску. Хавалі іх на новых утвораных вайсковых могілках на Старажоўцы. А тым часам у самой Расіі сітуацыя катастрафічна абвальвалася, пра гэтых людзей ніхто не падбаў. Пачыналіся з-за адсутнасці пітной вады хваробы. Вот, голад, холад, хваробы касілі тых бежанцаў безлітасна. Конечно, вот уявіць сабе как бы на месцы этого селянина, который вот только вот отменили этот прыгон, и это только другое поколение вольных людей на этой земле, и кинуть это все на разбазаривание, на глум. Беларускія ўцекачы якраз заставаліся самыя занедбаныя. У параўнанні з палякамі, латышамі, эстонцамі. Калі, напрыклад, на карысць польскіх дабрачынных установаў было выдаткавана некалькі сот мільёнаў расійскіх рублёў, то, напрыклад, мінскай філіі Беларускага таварыства помощи ахвярам войны перададзена было некалькі тысячаў. Петроградскому отделу этой организации всего 800 рублёў. Фактычна, падчас гэтай нямецкай акупацыі беларусы вымушаны былі ўзяцца за свой лёс самі. Менавіта падчас гэтай нямецкай акупацыі пачалі адкрывацца першыя беларускія школы, развівацца беларускае школьніцтва, беларускі друк, першыя непадцэнзурныя выставы мастацтва і так далей. А нацыянальная свядомасць выспявала вакамгненна, былі ўтвораны розныя клубы, урэшце рэшт это выспявалых партый. І беларусы нарэшце выспелі, так выйшла, пад немцамі да ўсведамлення і сваёй ідэнтычнасці, і сваёй суб'ектнасці ў гісторыі. 19 верасня 1915 года перадавыя нямецкія раз'езды перарэзалі чыгуначную лінію Менск-Масква ў раёне Смалявічаў. Толькі коштам велізарных стратаў царскай арміі ўдалося зліквідаваць свянцянскі прарыў і адкінуць немцаў у раён азёраў Свір і Нарач. Сейчас мы находимся практически на берегу озера Нарочь, рядом с берегом речки Нарочь. Вот здесь и проходило наступление российских войск в марте 16-го. Вот это одно из известных мест, где захоронено, ну, предположительно, более 700 российских солдат, погибших в мартовской операции 16 года в наступлении. Мы все время говорим: российская армия, российские солдаты, но ведь воевали-то здесь и белорусы. Можно смело говорить о том, что Беларусь принимала участие в Первой мировой войне, хотя бы только потому, что вот если взглянуть на карту Нарочской операции, этого десятидневного побоища, как его называли, видно, что там наступают полки с названиями Полоцкий полк, Витебский полк. Вот где-то примерно в этих местах они и наступали тогда. А раз такие названия, значит, полк формировался в Беларуси. Значит, здесь воевали белорусы, память о которых, ну, не должна быть утеряна, на мой взгляд. Яшчэ ў кастрычніку 1915 года фронт стабілізаваўся па лініі Дзвінск, Паставы, Смаргонь, Баранавічы, Пінск. Такое становішча захоўвалася да пачатку 1918 года. Увесь гэты час амаль палова тэрыторыі Беларусі заставалася пад нямецкай акупацыяй. Вёска Данюшава Смаргонскага раёну на 2 гады стала нямецкай. Усяго за некалькі кіламетраў ад яе праходзіла лінія фронту. Костел Святой Троицы 1809 года постройки, деревянный костел. И вот этот костел, конечно, свидетель вот всех событий, трагических, драматических событий Первой мировой войны. В костеле была больница сделана. Сколько каменя, столько было красного кирпича. Яны кирпич разобрали и поделали печки. Але дымоходы пустили праз окны. Костела не скурожили так, як сейчас большевики курожили костелы. Яны не. Костел целый остался. Колокол этот уникальный, как говорили специалисты, у нас тут смотрели его. Он отлит в 1907 году, и на нем дарственная надпись прихожанам Данюшевским от прелата Курчевского. Это уроженец деревни Данюш. Он был прелатом и служил в Вильно. И, значит, и сверху там по кругу надпись: «Если голос мой услышите, пусть сердца ваши не каменеют». Старейших людей вывозили, бо здесь фронт ішоў. Вот гэты памятник Маткі Божай яны поставили, немцы, благодарение за гэта, што яны тут добра пераправляліся через Вялю. Хто з вас грамотны, перачытайце, там по-нямецку написано. Здесь, как они говорят, был настоящий городок. То есть здесь были построены бараки, и как запомнилось им, что они были раскрашены, деревянные бараки, что они были раскрашены в разные цвета. Это место очень живописное было. И немцы здесь устроили вот такую зону отдыха. Значит, кроме того, что здесь вот был госпиталь, здесь лечились и отдыхали раненые, здесь, вероятно, отдыхали и солдаты. А кинотеатр вот у лесе, вот там окоп большой был, и сделаны, казалі, кинотеатр. Там и жили, им места не хватало, наверное, тут. Гэта крэсла нямецкае з 14 году оставшееся. Мне родители рассказывали. Не гэты дом быў, а быў яшчэ стары дом. І яны тут жылі. І вот гэта крэсла, вон гэны шкафчык яны оставили. Аднак ваенныя трафеі беларусаў не ішлі ні ў якае параўнанне з трафеямі, якія адпраўляліся з гэтых мясцінаў у Нямеччыну. Пра гэта памятаюць палі закінутага ў лясах Смаргоншчыны чыгуначнага мосту. Вялікае камунікацыйнае збудаванне красамоўна кажа пра маштабы, у якіх нямецкія акупанты ажыццяўлялі рабункі. Захопленую тэрыторыю улучылі ў склад ваенна-адміністрацыйнай акругі Обер-Ост. На акупаванай тэрыторыі, дзе да вайны жылі 2 мільёны чалавек, рушылі ўслед рэквізіцыі, грашовыя і харчовыя кантрыбуцыі. Акупацыйныя ўлады ўвялі сістэму падаткаў, штрафаў, прымусовых працаў. Па збудаваных спехам чыгуначных каляінах эшалонамі вывозіліся на захад збожжа, лес, скуры, метал, так неабходны заводам Крупа для вытворчасці гарматаў, а таксама прадметы мастацтва і царкоўнае начынне. Сумны лёс чакаў і данюшаўскі зван. Уникальность этого колокола в том, что он такого сплава, что когда в зимнюю пору звонил колокол в Данюшеве, слышно было в Сморгоне. Это 7 километров. Такой вот у него был малиновый звон. И вот когда немцы пришли сюда, значит, они что, сразу определили, что это такая ценность. Вот, и они увезли этот колокол в Германию. И он был там, в Германии, и в 30-е годы его нашли. Но поскольку в Берлине, поскольку он имел надпись дарственную «Прелат Курчевский», а это известная личность в католическом мире, вот, поэтому, вероятно, кто-то вот из вильнюсских людей нашли этот колокол, и, значит, вот он был возвращен. Смаргонь, утульнае ціхае мястэчка на захадзе Беларусі, у гады Першай сусветнай перажыло падвойную трагедыю. У восень 15 года у трохдзённы тэрмін з яго выселілі ўсіх жыхароў, а да зімы 16 знік і сам горад. Артылерыя з абодвых бакоў літаральна сцерла яго з твару зямлі. Лінія фронту пралягла проста праз Смаргонь. Пад развалінамі змяіліся акопы, тырчэў калючы дрот, хаваліся зямлянкі, доты і бліндажы. Нямецкія доты і цяпер можна сустрэць у самых нечаканых кутках мястэчка. Смаргонь адбудавалася ў савецкі час, але назаўжды страціла свой гістарычны твар. Сумную гісторыю мёртвага гораду памятае толькі гэтая хата, адзінае, што ацалела ў Першую сусветную. Вот отсюда вели наблюдения немецкие солдаты. Вот это блиндаж немецкого наблюдателя. Отсюда, с высоты, часто называется высота 217, это одно из самых высоких мест на Нарочи. Прекрасно видно озеро Нарочь с одной стороны, с другой стороны мы видим озеро Мядель, чуть дальше город Мядель, который был занят русскими войсками. Там 200-300 метров до русских войск. Вот так вот 2,5 года провели здесь на позициях немецкие и российские солдаты. Место, по-моему, вообще достаточно уникальное. Это Свинтянская гряда, возвышенность такая, которая разделяет здесь озера. Вот на этом участке, который, казалось бы, ну, всего-то 4 километра, только бетонных сооружений больше 100 мы насчитали. Во многих из них сохранилась даже деревянная опалубка до сих пор. Укрепления военные – это то, чем такой фортификационной истории, например, Европа очень дорожит. А вот здесь эта история мировой войны 20 века сохранена в блестящем совершенно состоянии. Страты краіны, якую называлі адныя Обер-Ост, а другія Паўночна-заходні край, былі не толькі матэрыяльныя. Да пачатку акупацыі яна страціла галоўную сваю каштоўнасць. Беларусь панесла вялікія інтэлектуальныя страты. Для прыкладу можна Есть такі факт, што вывезена было за межы краю звыш 250 элітных сярэдніх навучальных установаў. Рэальныя, камерцыйныя вучэльні, семінарыі, настаўніцкія інстытуты, тыя школы, якія рыхтавалі, будем казаць, эліту людзей, які потым ішлі вучыцца ў універсітэты. З гэтых 250 вярнулася толькі 20. Калі мы гаворым пра духоўныя страты, гэта катастрофа. Калі мы гаворым пра страты музейных, бібліятэчных скарбаў, царкоўных скарбаў, частка якіх была вывезена ў Расею і незваротна загінула часткова і в полымі рэвалюцыі, часткова была разрабаваная тут, конечно, гэта велізарная катастрофа. Віленская сярэдняя хімічная школа стала основой для стварэння Казанского политехнического института. А Віленскі настаўніцкі інстытут стал основой для стварэння Самарскага універсітэта. Такіх прыкладаў вельмі шмат. Перад кафедральным касцёлам галоўнай плошчы Вільні стаяў помнік імператрыцы Кацярыне II, зроблены выдатным скульптарам Антокальскім. В Мінске помнік імператору Александру II, імператору вызваліцелю сялянаў, был демонтирован и вывезен. С Мінска был эвакуяваны цудоўны музей, які толькі адкрылі в 1912 годзе да юбілея дома Романовых. Образ Маці Божай Эфесской в Русском музее в Петербурге, а образ Блакітнае Успенне в Третьяковской галерее. Бібліятэкі і музеі з Полацка, Гродна, Паставаў, Слоніма — все было вывезено і страчана незваротна, нічого назад не вярнулася. Паўночна-заходні край — запаветная мяжа Расійскай імперыі, але праз гэты унікальны прыродны запаведнік стагоддзямі пракладаліся шляхі зносінаў, транспартавыя артэрыі, якія і сёння лучаць і Еўропу, і Азію. Гэтыя славутыя каналы, Агінскі, Каралеўскі канал, Днепра-Дзвінскі канал, у выніку таго, што яны прайшлі праз лінію фронту, яны гадамі не эксплуатаваліся, зараслі, зноў забалоціліся вялікія тэрыторыі, і гэта была вялікая і эканамічная, і экалагічная страта. Скрозь дрымучыя нетры Бярэзінскага запаведніка, які быў пабудаваны яшчэ пры Кацярыне II, з каменя, з граніта, з цэглы, огромные там былі гэтыя шлюзы, і караблі хадзілі з Чорнага мора в Балтыйскае праз Беларусь. Што яшчэ заставалася ў разрабаванай, спустошанай краіне, якая з квітучага краю ператварылася ў шматкіламетровую лінію фронту для краінаў, што рэалізоўвалі свае тэрытарыяльныя і палітычныя амбіцыі праз кровапраліцце? Унікальная прырода, бязмежныя лясы, чыстыя азёры, найбагацейшыя рэкі. Першая сусветная вайна — гэта першая вялікая глобальная экалагічная катастрофа ў Беларусі. С одной линии фронта стояло 2 миллиона российских солдат. Это огромная масса народу. С этого стоял миллион немецких жаўнераў. Понятно, они же ни у кого не пытались, а как им подогреть котелок. Пошел, срезал, подогрел. Как зарабіць блиндаж, чем заправить паровоз, как покласть эти шпалы. Пошел, порезал, никого не пытаючись. С Беловежской пущей прыкладна тое самае. Там быў загад нямецкага камандавання аб самазабеспячэнні. І для інтэнсіўнага палявання немцы праклалі узкакалейкі в нетры Налібоцкай пушчы. На іх становіліся вот эти станіны, дрезины с буйнокалиберными кулеметами, расстреливалось все живое. Изнищение фауны было поставлено как бы на конвейер. Вот если отсюда провести линию на эти ветряки, это и получится, в общем, та линия фронта, которая была. Зимой даже озеро перегораживали колючей проволокой. И здесь, и озеро Мядель. И до сих пор эту проволоку проклинают местные рыбаки, потому что до сих пор они цепляют ее сетями. Вот она им рвет снасти. І лес, які мы цяпер бачым навокал, Нарачанскі, Браслаўскі, тут вакол Менска, это все пасаджана ўжо было значна пазней, в 40-е, 50-е гады. А пасля Першай сусветнай вайны Беларусь моцна абезлесілася. Нарачанскі край, там этого леса не было. Это той лес, які дзесяцігоддзямі узнаўлялі і польскія адмыслоўцы, і пасля вайны тут вот савецкія. Старажылы вам бы рассказали, что ничего не было. Але сярод хаосу і разбурэння непасціжным чынам з'явіліся парасткі, якія так зацята больш як стагоддзе выполвала самадзяржаўная Расія. Бежанцам в эвакуацыі там дапамагалі дабрачынныя нацыянальныя арганізацыі, рэлігійныя арганізацыі. І вельмі актыўна дзейнічалі латышскія, літоўскія, польскія арганізацыі. І людзі, которые до таго не задаваліся пытаннем, хто ён ёсць. Ну як это там палякі там са Ашмянскага павета дапамагаюць палякам, а я там са Ашмянскага павета беларус, няўжо ж мне не дапамогуць? Так ён паляк, а ты хто? Я беларус. Ну ты ідзі да беларуса. І так вот шукаліся беларусы. І, між іншым, этой дабрачыннай арганізацыі сталі правобразам будучай беларускай грамадзянскай супольнасці. Перед нами как раз план Нарочской операции. Это места самых таких жестких боев. Вот есть такое выражение «земля, политая кровью». Вот мы как раз находимся сейчас именно на таком участке. И здесь была именно эта позиция Фердинандов нос, известная. Ну, в шутку ее так называли. Выступ в оборонительных порядках немцев. В боях за этот Фердинандов нос погибли десятки тысяч людей. С проволочных заграждений только сняли больше 5000 российских солдат. Начали операции под Парижем, наступление крупное, и обратились союзники к России с просьбой оттянуть немецкие войска. Но у немцев были очень укрепленные позиции, поэтому русские, конечно, погнали эту живую силу, потому что здесь никакой техники-то не могло пройти на укрепленные линии. В общем-то, люди гибли в огромных количествах. Вернее, говорили так, что союзники будут воевать до последнего российского солдата. Ну, традиционное пренебрежение к потерям, оно вот здесь проявилось. Ветряки, которые поставлены с помощью немецкой стороны здесь в 90-х годах. Вот они сейчас гоняют здесь тот же ветер, который, наверное, здесь ходил тогда и 90 лет назад. Пока это единственный памятник, который стоит на этой земле вот тем вот ужасным событием. Савецкая гістарыяграфія імкнулася сцерці памяць пра эту вайну, бо толькі ў выніку гэтай вайны бальшавікі змаглі прыйсці да ўлады. А цяпер і беларускія ўлады не ўспрымаюць ту праўду пра гэту вайну, бо працягваюць тую савецкую традыцыю гістарыяграфіі, што эта вайна не свая, чужая, і не ведаюць, як да яе ставіцца. Вот мы сейчас находимся буквально в нескольких километрах от деревни Проньки. Здесь было когда-то расположено тоже воинское кладбище. О том, что здесь было это захоронение, сегодня уже практически ничего не напоминает. Вот только разве что архивные фотографии, которые позволяют судить о том, как было здесь когда-то. Вот свежие следы копателей. Большая могила была, по всей видимости, офицерской. Вот типичный пример раскопанного военного кладбища Первой мировой войны. Картина, конечно, удручающая, но она тоже присутствует в нашей белорусской истории. Похоже ли это место на то, что мы видим на этой старой фотографии? Вот это пример того, как раскопано немецкое кладбище, но это не значит, что копают немецкие кладбища, а русские оставляют нетронутыми. Я подсчитывал, около 15% захоронений Первой мировой войны сегодня раскопано в Беларуси. Вот это проблема, на которую надо обращать внимание. Здавалася, што тут упаў Берлінскі мур, і на гэтым гісторыя сканчаецца ў Еўропе. На вялікі не, як бачым, беларускія ўлады нічога не вынеслі. Ды наогул беларуская нацыя нічога не вынесла з урокаў 15 году. Каб мы спокойно вот это оценивали, каб у нас были могилы гэтых миллионов людей, каб мы яшчэ раз могли паглядзець і оценить это безумие, может быть, это кагосьці б навучыла. Толькі спадзяючыся на свае сілы, толькі іграючы сваю роль на сцэне тэатра гісторыі, можна выратаваць свой край ад катастроф былых, а можа быць, і будучых.